Croeso i'n ysgol ni, Ysgol y Maelwyn. Mae ymarferion Eisteddfod ymlaen ar y funud, so mae'r ysgol yn llawn hwylas ffri. Dewch o fi. Gito ti'n blwyddyn 7. Sut ti'n ymdopi I fywyd yn Ysgol Maelwyn a beth sy'n helpu chdi ymdopi yna? Dwi'n iawn yma. Beth sy'n helpu fi mwyaf di bod dwi efo gwersi efo ffrindiau fi, efo lot o ffrindiau fi. Ac overall dwi'n sy'n licio'r ysgol yma. Di'r ysgol di croeso chdi fewn I gymuned yr ysgol? O, nid. Fel pêl-droed felly. Clwbiau'r ysgol, briliant. So, gynnod da chi gyd yn blwyddyn 7. Sut da chi di addasu a setlo fewn i'r ysgol? Da ni'n ei lot o ffrindiau newydd nhw. A mae lot o athrawon da yn efo ni. Mae plant blwyddyn 11 yn helpu. Ac yn dangos esiampl da. Be sy'n wahanol o'r ysgol uwchradd I gymarfer ysgol gynradd? Yn ysgol gynradd, oedden ni'n aros mewn un dosbarth I wneud bob un gwersi. Ond yn yr ysgol uwchradd, da ni'n newid dosbarthau. Ac be da chi fwynhau fwy? Da chi'n cael profiadau enghraifft yr Steddfod ysgol? Da chi'n mwynhau hynna? Da ni'n cael cyfle weithio efo plant sy'n na ni, fatha da ni ddim yn neud o. Fatha plant sy'n ni ddim yn weithio efo arfer. Nes da chi'n newydd i'r ysgol, be sy'n neud chi'n hapus I ddod yma pob un bora a mwynhau y diwrnod? Dwi'n meddwl bod ysgol y Maelwyn yn ysgol sef o cymuned reit glos. Lle mae'n neis gweld pob yn helpu gilydd, pob yn ffrindiau. Dwi'n hoffi hynna yma. Hefyd dwi'n hoffi bod yna gymuned mor Gymreig yma. Dim yn mhob ysgol ydych chi'n cael gymuned Gymreig a pawb yn troi gorau siarad Gymraeg. Enghraifft, dyn o blaen Cymru chwarae Fiji dwi'n a dwi'n meddwl nath rhan fwyaf pob yn dister neuad I watchad y gem, so oedd yn neis gweld pob yn cefnogi Cymru fel la. Be arall hefyd, ar wsos yma mae'r Steddfod ymlaen gyda chi dweud. Dwi'n mynd newydd uchel wsos felly a dwi'n meddwl bod bob un o'r athrawon, bob un o'r staff a'r disgyblion hefyd wedi newid dim ond ofnadwy o groesawus yma felly hapus iawn yma. Freichlet o dref ar asgwrn y graig a'r cerrig gafaelfawr yn gwyro drosti. Ar y llechen tyfodd y dref hon.